Croeso cynnes I chi i'r rhaglen 2 yn gyfres Arwyr a Phencampwyr gyda fi, Aled o Ynni da. Yn y rhaglen yma, fyddwn ni'n dod i nabod rhai o gwleidyddion fwyaf amlwg Cymru ar hyn o bryd. Yn rhan 2, fyddwn ni'n dathlu cyfraniad rhai o bobl fwyaf enwog Cymru. Yn rhan 3, fyddwn ni'n dod i adnabod rhai o gwmnïau mawr rhyngwladol sydd wedi selio yma yng Nghymru. Ac yn rhan 4, fyddwn ni'n mynd ar daith o amgylch Cymru yn dod i adnabod rhai o adeiladau fwyaf eiconig ein gwlad. Wrth i ni weithio trwy'r llyfryn gwaith sydd o'ch blaen chi, bydd modd i ni wasgu pos, i ystyried neu hyd yn oed ymchwilio cyn ateb.